Очамчыра араион анхацәа зегь реиҳа ахашәала рызҭо қыҭанхамҩатә культуроуп араса. Ахаҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы уи еиуеиԥшым ачымазарақәа ихҭаркит. Амармалташьтә птәы, аԥакәа уҳәа ирацәоуп арасаҵлақәа аԥхасҭа рызҭо. Атәыла анапхгара ари азҵаара ахылаԥшра ҷыда арҭоит. Ақыҭанхамҩа аминистрра аплан инақәыршәаны, уажәазы арасаҵлақәа ирызцәырҵны иҟоу аԥакәа ачымазара аԥырҟәҟәааразы Урыстәылантәи иааган фунгицид ҳәа изышьҭоу х-тоннак ахәшә. Уи аҟынтә тоннак азоужьын Очамчыра араион. Информациа ақыҭа аиҳабацәа излаҳарҭаз ала, 900 000 шьапы ҳраион аҟны иоуп араса. Абыржәы ҳахьгылоу Ӷәада ақыҭа иацы иаҿын ахәышәтәра, иахьа иаҿуп ахәышәтәра. Ара ари ақыҭа аҟны иоуп, 70 000 шьапы ақыҭа аиҳабы излалҳәо ала, амш иҳанаҭар, есымша атехника аус ауеит, ажәлар аус руеит, ахәшә шаны ираҳҭеит зегьы, ақыҭақәа, ақыҭа дуқәа араса еиҳаны иахьаҟаз еиҳаны ираҳҭеит ахәшә, ақыҭа хәыҷқәа иҵегьы еиҵаны дара ишрықәнагаз ала абас ирызшаны ҳалгеит. Ӷәада ақыҭа иахьазы еиҭаҳауп 31 000 шьаҭа арасаҵлақәа. Ақыҭа хада лажәақәа рыла, ирзоужьыз 30 кьыла ахәшә уажәазы зегьы ирзымхаргьы, аӷьырак аус адулара иахьӡоит. Иаанхо абаҳчақәа ахәшә рықәырҭәоит аҩбатәи аетап аҟны. Аҵлақәа рхәышәтәуеит араион амашьына-технологиатә станциа атехника рхы иархәаны. Атракторқәа ахьзымнеиуа аҭыԥқәа рҿы атехника еиқәыршәоуп иҷыдоу аӡымҩангагақәа рыла. Нас иахьынӡаҳазхо иҳарҭаз ишаны ираҳҭеит, иахьа ишыжәбо еиԥш ахәшәтәра иаҿуп, аамҭа иҳанаҭозар амш бзианаҵ иаҳхәышәтәуеит. Сара 30 кьыла сырҭеит ахәшә, ишазымхо ҳаргьы иаҳдыруеит, анхацәагьы иреилҳаркаауеит, аха ҳақәгәыӷуеит, наҟ-наҟ иҵегь ҳарҭап ҳәа. Сгәы иаанагоит, амра, амш иҳанаҭар, иаанхазгьы ҳхәышәтәуеит, насгьы ауаа иреилыркаатәуп, абри иԥҟам, ирыцқьам аплантациа аҟны ахәшә наугеит ҳәа акагьы иахәаӡом. Убри азыҳәаны, иаҳҳәап, ахәшә ҳхьымӡаӡаргьы, иара ахаҭа ԥҟазар иаҳа еиӷьуп ҳәа, аус зуа аҷкәынцәагьы игәарҭахьеит, иазгәарҭахьеит, ирыцқьатәуп, амцхә еиларгылан, акагьы иҳахәаӡом, ачымазара иаҳагьы иҵысуеит. Анхацәа ракәзар, рхы иадырхәо иалагахьеит Европатәи атехнологиақәа. Ԥаса ҭыԥк аҿы хәба-фба шьаҭа араса еиҭарҳауазҭгьы, уажә шьапык ауп еиҭарҳауа. Ари аметод мҽхакы ҭбаала ахархәара амоуп Европа атәылақәа жәпакы рҿы, еиҳаракгьы Италиа. 2500 шьаҭа араса еиҭаҳаны измоу Альберт Кәарҷиа иажәақәа рыла, ари атехнологиа ала еиҭаҳау аҵлақәа ирҿало аалыҵгьы еиҳа еиҳахоит, ахаҭабзиарагьы акыр еиӷьхоит. Убри, ну, штамбовая посадка ҳәа метод изышьҭоу ауп, нас ҳашьа дыҟоуп, Италиа дцон, егьиуан, абри арасақәа ҭиҵаауан, убрантәи иибаз ауп, исзеиҭеиҳәан, дсыцхрааны, нас ахы сықәиҵеит ишыҟаҵатәыз. Излабзиоу, нас, иара араса ҿысххьеит иҟаланы. Иҿало араса игәылҭәаауеит, ибзиан акапан иоуеит. Ну, нас, ҳзышьцылаз ус акәымзи, ԥшьба, хәба, фба рацәаны ианеилагыло, ирацәаны иҿало џьаҳшьон. Ну, ус иааӡам. Абри ижәбо, ԥшьышықәса анахыҵуаз, ҩ-кьылак, ҩ-кьылак ибжакы изҿыҵыз ашьапқәоуп. Нас ҵыԥх ачымазара ҳцәахьеит, сынтәа нас ахәшә ҳарҭаны ақәҭәара ҳаҿуп, ижәбоит, иахәоит ҳәа ҳгәыӷуеит, егьыс ахәышәтәрагьы мариоуп, иҿалогьы хаҭабзиарагьы еиӷьуп. Арасаҵлақәа рыхәышәтәразы Очамчыра араион аҿы имҩаԥысуа аусурақәа мызкала ихыркәшахоит, амш ирнаҭар. Алиас Корсаиа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.